Aluukkut. Alianaarlunga tassa allaffittaatsinnut pulareerlunga. Livelaarniarlunga eqqarsarsimavunga. Ullumikkut oqaluusereerusutara soorunami tikitsinnagu pisarnitsitut massakkut isiginnaalerukku immiussaappat likerniariuk, delerniariuk. Liverninni sapaat sitsi 17-iat massakkut tallimat qaangilaarpaa. Malinnaaffiginialeruma taava likerlugulu delerlugulu piniarina taavalu aamma suminngaanniit malinnaanersutit. Ullumikkut livernissaq pilersaarutaanngikkaluartoq aamma tassa nuannersisikkiartoqqikkakku livertarneq. Ullumikkut sammerusutara soorlu takoreersimassagissi. Tassa nunanut allanut angalaneq paasisassarsiorneruinnaava immaqa taama taallugu. Taavalu aamma qanoq apuussisarpugut nunanut allanut angalagaangatta. Kisianni aamma malunnartarami ila namminiilivinniannginnerarlutik ilaat oqartarnerat, taanna malunnartarnerat aamma avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Rikka malinnaavoq Napasumiit, tikilluarit. Tassa ullumikkut aallakaatitsiviit pingasut ingerlappakka, Naleraq YouTubea atorpara, Naleqqap Facebookia, aammalu uanga Facebookinga. Alianaaqaaq taamatut aamma aallartisaqqilaarneq. Inatsisartut ataatsimiinnerat tallimanngorpamiit 17-ianni aallartittussaavoq. Aamma Noah Jyllandimi aamma malinnaavoq, tikilluarit. Massakkut tikeqqammigama una sapaatip akunnera. Angalasaqattaalaarnikuullunga ukioq manna, malunnarpoq uanga paasisassanik aalliinnarnanga kisianni aamma qanoq nunatsinni politikki ingerlanera apuuttarneri iluaqutaasoq. Malunnartumik aamma Cataloniamiikkama tassa Spaniap tiguarnikuusaani aammalu Frankrigip avinnikuugamikku taanna Catalonia, Frankrigillu Spaniallu akunnerminni qanga 1714-imili. Nunasiaatitut taakku aamma ingerlarsornerat maluginngikooqaara kisianni pingaarnertut immaqa una paasisara qanoq oqaluttuaq pisarnersoq. Qallunaanngooq kalaallit ikiorlugit massakkumut pivaat taamatut nipeqartippaat. USA-meeqqammivunga aamma tassani malinnaavigisimarpasinngilaat partiit qanoq angitigilersimanerat imatut paasillugu partiit Siumut Inuit Ataqatigiillu ima angitigilersimapput sorli Siumuunersoq, sorli IA-unersoq immaqa ersarluttorinngornikuulluni naalakkersuisooqatigiinneranni kisianni aamma partiit iluani, oqangappunga tassutertaqarlugillu namminiilivikkusuttortaqarnertik immaqa taanna aamma paatsiveerunnartutut avataani isigineqarallarpoq. Suniarpisi, qaqugu namminiilivinniarpisi, utaqqerrappaatigut immaqa taanna taagaanni. Kisianni tassa malunnarpoq uagut apuussigaangatta piviusut nunatsinni suunersut qanoq immitsinnut aporfilersornerluta tupigusuttarput. Tassami ataasinnguamilluunniit piumasaqaataanngilaq sumiluunniit naalagaaffinngorniarutta, ajornartorsiutigut tamaviimmik aaqqeqqaarluni aamma naalagaaffinngussasugut. Assersuuterpaalunnik ikkussisussaavugut piffimmi tulliuttuni, piffimmi tulliuttumi. Kisianni tassa ersisaarisarneq ukungooq napparsimmaveqarfik aaqqeqqaarnagu namminiilivissinnaanngilagut, aningaasarsiorneq aaqqeqqaarlugu namminiilivissinnaanngilagut, suarsuppassuit politikerit sualummik qaammaasakillutik ersisaarisarnerat taanna qaangerniartariaqaratsigu aamma inuiaqatigiittut. Ilumuissorpoq aamma Ilinniarfimmik Sofus malinnaavoq, tikilluarit. Taava Helena Møller allappoq. Aluu Sofus. Tassa tamakku ilannguanik qinerseqqikkusunngisara. Qinerseqqikkusunngisara, aap, taali. Aluukkut tamassi. 30 massakkut malinnaalereerput. Pisarnitsitut likerusukkussiuk takanna. Qaanarsimi Uta malinnaavoq, tassa takkussuutillattaalerpoq, inuit paasiartulaalerpaat livertunga sapaataannarsuarmi. Qaanarsimi aamma malinnaasoqarpoq, Aarhusimi Uvinnguaq tikilluaritsi. Naatsunnguamik ullumikkut liverniarnerni tunngaviuvoq. oqallinneq annertoorujussuaq pissagunarsivoq, Inatsisartut ataatsimiinneranni kisianni maluginiagara aamma tassa tusagassiortut malinnaannginnerat. Massakkut immaqa tusagassiortut unammillersinnaarusukkaluaqaakka oqarlunga naak ilissi peqataatitsinersi innuttaasunik. Ataasiaannarnanga, tusarnaarnikuuakka apersuisut qanormi namminiilivinniarnermi innuttaasut peqataatinniarpisigit. Oqallitsitsissanatillu. Sooruna namminiilivitsitsiniarsarivisi innuttaasut peqataatinnagit oqallitsitsinatillu. Namminersornermi inatsit atuarnikuunagu tusagassiortut apersuerusunnginnerat malunnartarpoq sualummik Naleqqamut. Allat politikerit killeqanngitsumik oqalutsiinnarlugit tunngavilersuutaalu apeqqusersornagit malugisaqaarput. Ajorinngilarput tassa aqutassarinngilagut tusagassiortut. Kisianni eqqumiiginarpoq sooq tunngavilersuutit tusarusunneq ajorneraat. Imaluunniit soormitaavaana atuarusunneq ajoraat. Taava malinnaavigeeriasaarlunga nunanut allanillunga una massakkut takutilaarusuppara naqqaniit ujarleqatigalusi. Una takutilaassavara. Maani nittartakkami, inatsisinik nalunaarutinik nassaarsinnaagatta. Maani uani. Sooruna taama arriitsigisoq. Aana. Sooruna taama arriitsigisoq. Imminik. Immaqa. Tunaatuani immaqa taava ujarleqqaalaannarutta. Arriikkujuk. Immaqa ima. Aammaluunniimmi nassaariuminaannermut uani. Aannara. Immaqa tulliani taanna tulleriiaalainnarutsigu ajornannginnerpaajuvoq. Nunanut allanut paasisassanik apuussiniaraangatta aperisaramik sooruna, suli namminiilivinngitsusi. Suna utaqqigissi. Taava oqaluttuaraangatta assigiinngitsorujunnik oqaluttuartarpugut. Inuit Ataqatigiit namminiilivinniarnerarlutik oqaluttuartarput. Siumut namminiilivinniarnerarlutik oqaluttuartarput. Partiit allat qularnanngitsumik aamma. Tupinnartuali uaniittarpoq. Partiit allat taanna ajoramikku kisiannertalimmik namminiilivikkusullutik. Namminiilivikkusuppugut kisianni imaaseqqaarluta. Taava ila arlalitsigut oqartarput, nunani allaneersut, torrak taamaaseqqaarniarussi. Taava paatsuulaarlugu kinguarsaatitut taanna atoraat. Imaanngitsoq una aaqqikkusulaaginnaripput taava namminiilivikkusukkaluarpugut piareersimagaluarpugut. Naa, piareersarnikuunngillalluunniit. Taannalu paasigaangamikku allamiut oqartarput sooruna taava taanna utaqqigissi. Tamavitta nalunngilarput aningaasarsiornikkut kiffaanngissuseqarluta pisinnaasuugutta torrannerpaajusoq. Kisianni nunat arlallit qiviarussigit naalagaaffinngorsimasut, FN-imi ilaasortanngorsimasut, 2000-ikkuinnarluunniit imminut napatissinnaanatik, kaaviiaartitat nunatta kaaviiaartitani annikinnerusut naalagaaffinngornikuupput. Peqqinnissaqarfitsik aaqqinnikuunagu. Socialimik ajornartorsiutit aaqqinnikuunagit. Illersornissakkut aaqqiinikuunatik namminiilivinnikut. Nunatsinnilu partiit anginerit marluk utoqqatsissutinik ujarliinnavissut. Aporfissalersuinnavissut. Sooruna taanna taagiga. Pingaaruteqalaartorujuugami kikkut nunatta avataani oqaloqatigineqassanersut. Nunarput pillugu aalajangiisoqarniaqaraangat. Namminersornermi inatsit qiviaraanni illersornissaqarfik uagut isummerfigisinnaavarput. Amerikkamiut uagut ornissavaatigut. Kikkullu uaguuppat? Sermitsiami aatsaat takuara inuit saamillu naapisimaarsimasut. Inuit inuusuttut. Kikkuugamik? Qanorlu qulakkeerneqarpa inuiuusut? ILO 169 qiviaraanni immikkoortoq siulleq piumasaqaat 1B-miippoq kalaallit. Kingoqqisuunissaq pisariaqarpoq. Immikkoortoq 2 tikitsinnagu aamma imminut self-identifikation taama taaneqartarpoq. Imminut nunat inoqqaavisut isiginissaq. Inuiaajusugut uagut. Siulleq qaangiinnarneqartarnikuuvoq. Sualummi peqataatitsinerup aqqanik, assigiinngisitaarnerup aqqanik, allat ajattorusunnagit eqqarsartunik. Taamaasinikkullu kalaallit naqisimallugit kinaassuseqartinnagit iliuuseqarneq takunngitsoortarlugu. Uanga anaanaga qallunaajuvoq. Uanga affarmik suunngilanga. Uanga kingoqqisuuvunga aalajangersimasunik. Imaanngilaq taava qallunaat kalaaliuneraqqusaanngimmata qallunaat ajortuliorfigineqartut. Tassa illersugaaneq nunap inoqqaavinik kingoqqisuunermik. Nunaqavissut kalaallit, nunasisullu danskit ajortussartaqanngillat taamaasiornissaannut. USA-miikkatta naapitatta ilaat nunasisutut nammineq taapput. Nunaqavissullu nunap inoqqaavi suleqatiginera eqqartorlugu. Kisianni ingerlaannaq oqarlugit uagut nunasisuuvugut, taakkuupput nunap inoqqaavi nunaqavissut. Immikkoorpugut. Illersugaanikkut, inatsisitigut. Nunatsinnilu nunap inoqqaaqarnani. Inuit piunngillat nunatsinni nalunaarsugaannginnatta. Qallunaatuinnaq nalunaarsugaavugut. Nunatta avataani taanna paasiuminaatsittorujorujuuaat. Tupigisorujorujuuaat. Taava qanoruna partiit anginerit marluk aappaa utoqqatserpunga, Siumukkut tassani aamma Demokraatit ilalernikuuaat inuit allattorsimaffiat siunnersuutiginikuusara. Soormi pingaaruteqaqaa, pingaaruteqarami nunatta avataaniit suleqatiginiarunikkit kalaallit, kikkut kalaaliunersut nalunngittariaqaramikkit aamma. Allaat isumalioqaraluarput Pituffimmut tunngatillugu kalaallit sullissinertut tigusimagaat. Suliffeqarfinngooq Kalaallit Nunaanni nalunaarsugaammat. Tupigusuttorujorujuup tusaramikku Amerikamiut 49 procent pigalugu, taavalu qallunaat suliffeqarfiutaat sinneri nunatsinni allaqqasoq pigigaat 51 procentia. Piginneqataanikkut aap affarmik kalaaliusoqarnermik eqqartuisoqartarpoq, pingajorarterummik, taannartaa pingaaruteqarpallaanngilaq. 0 procentimik kalaallinik suliffeqarfiutimik pigineqarput, kalaaleqannginnami nunatsinni inatsisitigut, tamatta danskisut innuttaassuseqarpugut. Aali nunap inoqqaajusuusaartartut Inuit Ataqatigiit sualummik atia tusaaginnarsiuk Inuit Ataqatigiit kikkullu inuiunersut aalajangersarusunnagu. Tupinnalaartorujussuugami tassa taannartaa. Aappassaaneerneqartussaavoq. Ataatsimiititaliami naammassisinnaagunikku. Suli aggersagaanngilanga ataasiaannarlungaluunniit inatsisilerimut ataatsimiititaliamut kina kalaaliua isummerfiginissaanut suli suliarinikuunngilaat. Kinguarsartuarpaat. Inatsisartut ataatsimiinnerat kingulleq naammassisussaagaluartoq suli suliarineqanngilaq. Kinguarsarneqarpoq. Siulittaasoqarfimmiiuppat, ataatsimiititaliammiiuppat naluvippara. Kisianni tassa taanna qilanaarnalaartorujuuvoq aamma naammassinissaa. Ullumikkut Nuummut tikinnikuullunga imatut qarasaasiaq atorlugu aallakaatitsisinnaaneq kiisami tikikkiartuaalaarpara. Aajuna apeqqutaasinnaasut aamma takusinnaallugit qularinngivippara aamma uani Jensilu oqallittalerutta neriuppunga malinnaajumaartusi. Peqataatitsineq isertuuttariaqannginnatsigu Naleqqamiit ammasumik aqutseriaaseq eqqartortoriusarparput. Uanga taamaakkaluartoq aamma siulersuisuuninnut ilisimatitassanik ulikkaarpunga angalasimaninniit. Ilissinnut ilarpassui aamma massakkut apuussorpakka. Kisianni aamma uup ilutsinni piareersagassanik peqarpugut, qilanaaringaatsiarparalu aamma siulersuisuunerit peqatigalugit aamma ataatsimiititalia immikkoortortaqarfiit aamma ilisimatiteqattaartalerutsigit. Massakkut tassunga killitsikkallalaassavara taama ilisimatitsinera ilissinnut uagut susussaanersugut siulersuisuunerillu Inatsisartunut ilaasortat ataqatigiissareerutta Inatsisartuni ataatsimiinneq aallartereerpat qularnanngitsumik aamma Naleqqamut ilaasortaaneq orniginarnerusutut inissikkiartussavarput. Tassami massakkut ammasumik kikkunnut tamanut paasitsisarpunga. Kisianni peqarusuppugut Naleqqap ilaasortaanut ilisimatitsissutinik peqarfissaq. Naleqqamut ilaasortaaguit, imaluunniit ilaasortaaniaruit, taava massakkut kaammattorusunnaqaasi, ilaasortanngorniarlusi immikkoortortaqarfinnik nassaarussi, tassunga ilannguteriarlusi, taakku allattorumaarpaasi, taava uagut ujartussavarput aqqut pitsaanerpaaq, Facebookikkuuppat arlaatigulluunniit ilissi attaviginnissassinnik nassaarnissaq. Kisianni taanna siulersuisuunerit aqqutigalugit aamma suliassaq uagut ingerlatilaassavarput aammalu allaffimmi suliassaqalaarpugut allanik. Taamatut naatsunnguamik qilanaarlunga tusarfigeqqinnissarsi, oqaluuteqqinnissarsi, taavalu aamma ilissi apeqqutisi akisarnissaat nalunaarutigilaarniarpara. Tulliani live-ileruma naatsorsuutigilluinnarpara aamma sioqqutsisumik nalunaarissallunga qaqugu live-issanersunga. Taavalu sammisassaq suussanersoq immaqa tassani ilissi aamma periarfissilaarusuppassi suna tusarfigerusunnerissi aamma immaqa allalaarnissaanut apeqquteqarfiginissaanut. Naatsunnguamik taamatut ullumikkut aallarniilaarpunga, neriuppungalu qilanaarilaassagissi aamma paasissutissat annertunerusut apuussulereerukkit. Immaqa naggasilaarlugu ilissi arlaannik apeqqutissaqassagussi periarfissalaarniarpassi. Immaqa inunnut ataasiakkaanut tunnganngikkaluartumik kisianni immaqa sammisartakkatsinnut tunngasumik. Uani utaqqiisaa ivallassuunga. Aluukkut aamma Helene Sofie Sandgreen Ilulissani aamma malinnaavoq. Samson Larsen, grønlandske mad, Randers, dejlig. Aajuna. Sunaana aamma nassaarialaarlunga allarujussuaq. Una alianaarfigingaatsiarpara aallakaatitseriaaseq, logo uani qulaaniittoq takusinnaasarsi. Taanna aqqutigalugu tassa nalunnginnassavarsi taava toqqaannartumik Facebookikkuunngilanga kisianni systemi aqqutigalugu liverujoorlunga. Ajuko qilanaarnartorpassi. Saqqummeeqattaarnissarput qilanaaralugu tamaanga immaqa uanga killikkallalaaruma. Taamaammat ullumikkut, aana, takkuttoorpoq. Vittus Jens Egede aperivoq: Sooruna inatsisisaaruna? Katersisitaaneq. Ja, utoqqalinersiutitigut immaqa katersisussaatitaaneq pillugu. Tassa taanna immaqa paatsiulaarnerartumik suliarineqarnikoq kukkussutaangaatsiartoq inatsisitigut katersisussaatitaaneq taanna ajoraluartumik aamma akerleriingaatsiarparput peeriaraluarparpullu Inatsisartuni ataatsimiinnermi uani siuliani. Kisianni, ja, naluvippara sooq taanna aalluterujoorneraat. So, ukorsinnguit nangeqqikkumaarparput, taamaattumik tassunga naammassigallarpara. Nuliannguara aamma aqagu Sisimiunut angerlartussaammat uanga ullup naallugu ilagilaarniarakku ullumikkut qujanarujussuaq tusaqqiliivippugullu. Bye bye. Ajunngikkisi.